Gawleng pyi gaw sau she bang ra baw rai yang gaw, gawleng du hkra pyi dai sau seng kaw n sa bang sai. Dai sau seng gaw kadai mung n sa mat, bungli galaw ai masha ni du hkra, bungli n lu na shani tup ging hkrai kasup, ging hkrai kasup na nga, kadai mung n sa bang dem jaw, dai sau seng gaw pyuk mat ai. Bungli galaw ai masha ni bungli n lu mat ai. Yawng hkra ik ya lit, ik ra hkum ba na nta de wa jawng mat ai. Hpakgi sa dut yang, atsawm agawm htap htup manu ai myit pyaw hkra dut dat ya jang, dai kaw grau sa dut, sat mung ni gaw, dai ni gaw gat rai grai lu dut ai lu, htingkye jaw jaw ma sai, wa lai jaw jaw ma sai, mahkre sum shapa yawng hkra jaw jaw ma sai, hpa majaw jaw jaw ma a ta nga yang, gat rai manu hte manang wa la lu ai madang atai ta de shi atsawm agawm dut dat yang. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe rai n hkam la shi yang, shawng nnan Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ga. Karai Kasang e, na a chyeju hpe shakawn ai, dai ni online kaw na a hkrung ai mungga hkam la na sagu hpung masha ni hpe Karai Kasang ndai mungga de ga shaga ya rit. Ndai mungga gaw na hpung masha ni hpe Karai Kasang shaman chyeju shabyin ya rit. Chye na hkawn hkrang ai ahkaw ahkang jaw ya rit law. Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn akyu hpyi ap nna ndai mungga hpe hkam la ga ai law. Amen. Dai ni kalang mi bai anhte Hkristan ni, tinang a myit masin, tinang a hkumhkrang, tinang a asak hkrun lam hpe kalang mi bai shat lai lai myit mang nna, asak hkrung na aten rai sai, ngu nna shadum mayu ai re. Dai ni nawku jawng kaw hpung up sara she galaw nga timung, dai ni nawku jawng kaw hpungtau she galaw nga timung, dai ni Yesu Hkristu hpe lu sai law, nga nna mungdan up ai, ahkaw ahkang lu ai du kaba ni she tai nga timung, Chyum laika kaw rawng ai masa hta hkan nna, Chyum laika kaw rawng ai matsun maroi hpe n hkan nna asak hkrung ai ni law law nga ai re ai. Hpaga yungga galaw ai ni, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai, dingman ai joi jang kaw n shen ai sha, n man ai joi jang hta shen nna hpaga yungga galaw ai ni law law nga ai. Dai ni dai zawn galaw ai lam gaw, hkrit hpa tsang hpa, tinang a awng dang lam hkrat sum na npawt nhpang re. Dai majaw dai zawn re kaw na dai ni anhte myit malai lu nna, tengman ai joi jang hpe lang nna, Karai Kasang a hpang de sit shang nna, Karai Kasang hte rau hkawm sa nna, magam bungli galaw yang, grau nna awng dang wa na re. Dai ni anhte ni gaw, yubak mara galaw nga tim, Karai Kasang a man e tawngban ai lam n nga ai, Karai Kasang a man e sit shang ai lam n nga ai, Karai Kasang e htinglu htinglai ai lam n nga ai, manang wa hpe tinang lu la na akyu zawn n karum ai, manang wa kaw na mya lu mya sha nna, asak hkrung nga yang Hkristan lailen n re majaw, Karai Kasang gaw dai wa hpe shaman chyeju jaw na n re ai. Anhte Hkristan ni gaw hpa baw hpe grau na tsun chye nga ga ta nga sha, shaman chyeju a lam hpe grai chye tsun ai. Hpa bungli galaw timung, akyu hpyi hkam la na timung, shaman chyeju hkam la na matu sha akyu hpyi ya rit yaw, shaman chyeju hkam la lu jang, htam shi na htam mi, pungman bang na, grau kaja ai, shawng lu ai, n sin ai si mu, sha hpe ap na akyu hpyi hkam la. Shaman chyeju law law hkam la lu wa shaloi, Karai Kasang magam gun ni hpe malap kau ai, htam shi bang na malap kau ai. Ndai gaw, Karai Kasang hpe masu magaw ai lam re ai majaw, shi a asak hkrun lam hta hkrat sum na npawt nhpang rai nga. Ya anhte Chyum laika kaw hka ja wa ai shaloi, manu na lu su nga mu nga mai, Yoba, Abraham, Isak ni, Dawi ni, Shawlu ni a asak hkrun lam hpe yu u. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, man ai joi jang hpe lang ai majaw, shanhte a asak hkrun lam galu kaba wa nna, lu su nga mu nga mai wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte shinggyim masha ni gaw shut chye ai. Dai shut chye ai hta anhte asak n hkrung ai sha, shut chye ai kataw ai timung, bai rawt nna dingman ai a ntsa hta tsap na asak hkrung ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe grau htum ai chyeju bai jaw ya na re. Dai majaw, dai ni na asak hkrun lam hta ndai hku sha anhte n mai nga sai. Ndai hta grau nna lu su nga mu nga mai mayu re yang, ndai hta grau nna galu kaba mayu re yang, Karai Kasang mungga de bai nhtang wa nna, Karai Kasang a tsaw awng sharawng hku asak hkrung na grai ahkyak ai. Anhte Shawlu a lam hpe hka ja wa ai shaloi, Shawlu ngu ai wa gaw, Israela amyu masha ni a nampat langai lang na hkawhkam shi byin wa ai. Shawng daw hta shi Karai Kasang hte hkawm sa nna hkawhkam magam bungli hpe galaw gun hpai wa, majan ni awng dang ai. Rai timung, hpang daw na asak hkrun lam hta shi a lam shut mat wa ai, n jaw hku na asak hkrung mat wa ai. Shi galaw ai yubak mara hpe shi dum nna Karai Kasang man e shi na shi tawngban hpyi nem na lam n nga ai. Karai Kasang a magam gun myihtoi Samuela sa shadum jang gaw, myit malai grai lu la ai zawn zawn, hpang kalang n galaw na zawn zawn shi galaw ai. Rai timung, hpa baw ta, madat ya i, madat ya grau nna yubak magam bungli galaw ai. Grau nna Karai Kasang magam gun rai nga Samuela pyi naw gaw, Shawlu hkawhkam sat na hkrit nna, hprawng hkawm ra madang du mat wa ai. Dai ni, Karai Kasang a magam gun ni hkrit ra ai ningbaw ningla wa nga yang, dai ningbaw ningla wa galoi n kawng tsa, aten n na jau jau wa ra, jau jau dawm kau kau ai. Shing rai Karai Kasang jau jau dai wa hpe aya shapyup kau ya, Karai Kasang magam gun wa hpe n gawn n sawn galaw wa nga yang, dai wa galoi n galu kaba wa. Ya Shawlu hkawhkam mu, Karai Kasang magam gun ni hpe shi zingri zingrat wa, dai shaloi Karai Kasang a baw da shi hpe n jai lang mat wa ai. Hpang jahtum shi hkawhkam galaw nga ai, rai timung Karai Kasang jai lang ai hkawhkam n re ai sha, hpang jahtum shi a asak hkrun lam ni gung gaw n tsawm mat ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte ma myit yu ga, nye a majaw grai magam gun ni hkrit taw sai kun? Nye a majaw grai magam gun ni yawn taw sai kun? Nye a majaw Karai Kasang magam gun ni myit pru pru taw sai kun? Lawan wan myit yu nna, nga jang lawan tawngban ga, nye a marang e magam gun wa bai pyaw hkra galaw ya, shaloi nang hpe Karai Kasang gaw pyaw hkra re shaman chyeju bai jaw ya na re. Ndai Shawlu hkawhkam wa gaw shi a myit ra hku sha asak hkrung ai majaw, shi myit n malai ai majaw, shi hkawhkam galaw ai magam bungli n gawng dang mat ai. Hpang jahtum e shi a kashu kasha ni hte rawng hkra si htum mat ai, ngu hpe chye lu ai. Dai majaw dai ni anhte ni gaw Shawlu zawn myit malai n lu ai ni, grai magam gun ni she hkrit hkra re ni anhte n tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dawi ngu ai wa mung, kaja wa na shi gaw dinghpring ai hku na shawng daw hta grai asak hkrung hkawm sa wa rai timung, hpang daw hta n myit mada ai sha shi, Uria a madu jan Batshiba hpe shut kau ai. Shut kau ai shaloi Karai Kasang a magam gun Nahtan wa gaw shi hpe sa shadum ai shaloi, Dawi hkawhkam gaw myit malai lu wa ai. 2 Samuela laika daw kaba 12, daw kaji 13 kaw mu lu nga ai. Shaloi Dawi gaw, Yehowa hpe ngai shut se ai, ngu nna Nahtan a man e yin la wu ai. Nahtan mung, nang galaw ai yubak Yehowa raw kau nu ai, nang hkum si na n rai, nga na tsun ai. Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang a man hta shut kau sai majaw, grai magam gun wa tsun ai shaloi, shi nyep myit pwi hte Karai Kasang man hta tawngban ai, shagum up di na Karai Kasang man hta hkrap myit pwi hte shat gam akyu hpyi ai. Dai majaw Karai Kasang mung shi rin la hte maren shi a mara hpe raw kau ya, shaloi Karai Kasang gaw bai shaman chyeju jaw ya ai. Karai Kasang gaw Dawi hpe shaman ya ai, na a amyu, na a ru a rat hpe ngai shaman ya, na a shu mashi shu masha, darat daroi hpe ngai chyeju jaw na, na a amyu hpe ngai hkawhkam tingnyang na n dawm na nngai, na a amyu gaw hkawhkam amyu tai na re, nga na Karai Kasang bai shaman ya ai. Dai majaw dai ni, anhte Dawi zawn, manang wa ntsa hpaga yungga ga galaw ai, maw lu maw sha kau ai, yubak mara lama ma galaw kau jang, Karai Kasang magam gun ni shadum wa ai shaloi, ngai shut sai Karai Kasang e, ngai shut sai law hpung up wa ai, ngai shut sai law, ngu na tawngban la u, dan na nang asak hkrung u, akyu bai hpyi hkam la, Karai Kasang gaw Dawi hpe shaman ya zawn, Karai Kasang mung nang hpe matut na shaman ai chyeju jaw ya na re. Dai ni, anhte ni, asak hkrung ai ahkying aten hta lu su nga mu nga mai mayu ai, hpaga yungga galaw mayu ai, awng dang mayu ai ni, hpaga yungga galaw ai mi rai rai, masha wa ntsa hta anhte ni tsawra myit kaba hte anhte ni jaw lu jaw sha nna, shi kabu hkra anhte galaw ra ai. Gat dut sha ai ni mung, man ai joi jang hte anhte ni dut jaw ra ai. Manang wa hpe n jaw n gang ai hku dut jaw jang, Karai Kasang matsat ai dai hpaga gaw hkrat sum nna, hpang jahtum e mat mat na rai nga ai. Yangon kaw na sau seng kaba langai mi gaw, dai sau seng chyaw nya, mintami minta ni a su daw ni hpe shaga la nna, stick shu galaw ai sau seng grau nna lu dut na matu, kanzan mei ni hpaw ya, manu mana chyaw ni ya, shaloi gaw Yangon ding na, mawtaw lu ai ni, singke lu ai ni gaw dai sau seng hte sau sa bang chyawng ai. Hpa majaw yang, mintami minta ni lu hkra chyaw nya sau seng rai nga, manu mana hkyik hkam hkra galaw tawn da rai nga, kanzan mei ni hpaw ya ai, nga jang yawng hkra masheng sha na sau sa bang ai. Nnan daw hta gaw grai hkrat kaja hku na shanhte sau bang, hpang daw hta gaw shanhte sau bang ai lam n man mat wa ai. Mun mali sa bang yang, mun masum hkying manga na daram sha shanhte shaw na bang kau ya, lani hte lani shanhte ni n man ai joi jang hte shen ya shaloi, dai sau seng gaw nye mat wa ai. Sa bang ai ni kadai n nga mat wa ai. Mawdaw hkum tsun, singke pyi kadai n kam sa bang mat ai. Gawleng pyi gaw sau she bang ra baw rai yang gaw, gawleng du hkra pyi dai sau seng gaw n sa bang sai. Dai sau seng gaw kadai mung n sa mat, bungli galaw ai masha ni du hkra, bungli n lu na shani tup ging hkrai kasup, ging hkrai kasup na nga, kadai mung n sa bang dai majaw, dai sau seng gaw pyuk mat ai. Bungli galaw ai masha ni, bungli n lu mat ai, yawng hkra ik ya lit, ip ra hkum ba na nta de wa jawng mat ai. Laga sau seng langai mi bai rai jang gaw, dai sau seng gaw, dai wora wa sau seng zawn e na, chyaw nya lam ma n nga ai, kanzan mei hpaw ya lam ma n nga ai. Rai timung, dai sau seng gaw chik chik tu sau bang ya, sau bang ya. Miwa mung shwi e shang wa ai shaloi, tan tsi ai zawn e na, mawdaw ni chik chik tu, tan she tan tsi, bungli galaw ni ging kasup na ten n nga ai, ashat zing de dung sha na a ten n nga ai, kin she kin, shaw e sha ai, ana dai sau seng grai dut kaja, hpa majaw dut kaja da nga yang, sau sa bang la ai customer ni a ntsa hta man ai joi jang hte shen ya ai majaw, dai sau seng gaw grau nna galu kaba wa, shanhte galaw ai magam bungli ntsa hta Karai Kasang gaw shaman ai chyeju bai jaw ya, dai sau seng dai ni Yangon hta sau seng lani hte lani jat nna, grai law mat wa sai, sau seng byin mat wa ai. Dai ni dai majaw anhte ni mung, tinang kaw sa wa ai, tinang customer ni a ntsa hta man ai joi jang hte anhte shen ya na grai ahkyak ai, man ai joi si hte anhte bungli galaw ya na grai ahkyak nga re ai. Ngai Sam mung kaw wa nga ai shaloi, ngai Mawze lung shagu ngai wa bang ai sau seng langai mi nga ai. Nnan e wa bang ai shaloi gaw, dai sau seng gaw grai law ai hku na, shanhte ni bang ya ai. Tsawra myit ma grai madun ai hku rai nga, sau wa bang jang hka ni tu ya i, htai ba ung ku le, ba law nya law ni le nga na i hkap shala ai. Dai majaw ngai mung ayan na wa bang byin ai hku rai nga, shanhte hte hku hkau mat ai majaw, Hpang e bai wa bang yang, 2000 na bang yang mung, 1500 na daram pyi bai n law wa. Hpang e dai hku bai wa bang yang, grau na yawm wa majaw ngai gaw grai myit n pyaw mat ai. Ndai sau seng gaw n na sana re, pyuk mat na ra ai, ngu na ngai dai hku myit hta sha rawng ai. Shata kru n hkam ai, dai sau seng pyuk mat wa. Dai ning e masum mali ning hpa ngai Samung bai yu wa shaloi, dai sau seng n nga mat sai, sumbum hkrai hkrai rai mat sai. O, sau seng na ninggaw shataw, hpyi shataw sha nga mat sai. Namhkan ni sha mat sai, hku krit hku dawn she ngoi mat sai, kawng n rai yang gaw, jang brawk li tai mat sai. Dai sau seng n kawng sa, dai sau seng mat mat wa. Hpa majaw dai zawn byin a ta nga shaloi gaw, sau tsa bang ai customer ni a ntsa hta n tara ai hku sau bang ya ai, n man ai joi si hte hteng ya ai, n man ai joi jang hte sau ru bang ya majaw, dai sau seng gaw htum mat wa ai, mat mat wa ai, ngu hpe mu lu ai. Ngai Myitkyina lung wa yang, Myitkyina kaw na sau seng langai ma re. Ngai sau tsa bang shagu, sau galoi atsawm n bang ya, gumhpraw pyi n lu nga yang, sau gaw kachyi mi sha kahte bang ya, dai sau seng mung ya gade n na yang, kadai n sa mat na ra, ngu kaja wa dai sau seng de ni pyuk mat sai. Karai Kasang shaman chyeju n jaw ai, hpa majaw n jaw ai, man ai joi si n lang ai, man ai joi jang n lang ai majaw rai nga ai. Ya Myitkyina gaw grai awng dang ai, sau seng langai mi nga, Zeya Min nga, gara mawdaw kaw mi sa yu yang yu ga, mawdaw shagu, Zeya Min na sticker hkrai hkrai shakap tawn da, gara kaw mi yu, Mandalay, Yangon, Mose kaga dai mawdaw mi reng rai ye, shanhte ni sticker hkrai kap rap, kap rap, kap rap, gara mawdaw mi yu, Zeya Min, Zeya Min hkrai kap mat wa, yu Zeya Min ya de ni, atsawm akaw man ai joi jang hpe jai lang ai, man ai joi si hpe jai lang nna, customer ni ntsa hta myit pyaw hkra galaw ya majaw, dai ni Zeya Min Myitkyina kaw gaw, nampat langai hkrak dik ai, masha ni sau bang law li htum ai byin mat wa ai. Awn jang dung lam kaw Zeya Min, Myitkyina shinggan rai nga ai, Waimaw kaw mu Zeya Min, Shadaw kaw mu Zeya Min, o Kagrit kaw mu Zeya Min, o Myitkyina pru wa lam hpyen dap magaw kaw mu Zeya Min, o shata pru wa baw lam kaw mu Zeya Min hkrai hkrai rai mat wa, ya dai ni, manu mana lu su nga mu nga mai mat wa. Dai ni anhte ni, anga tawk dut ai, u shan shen dut ai, dai ni nga shan tawk dut ai, tinang kaw sa mari ai wa ntsa hta, man ai joi jang hte tawk dut u, man hte wa shan hpe tawk dut ya u, man ai joi jang hte nga shan hpe tawk dut ya u. Karai Kasang grau nna shaman ai chyeju jaw ya, Sam mungga kaw mahkri sum sa mari, na joi jang gaw n man nga leng yang, man a, man a, man na pyi ya ga, nang e ready pyi na jat jaw sai, ya yang gaw grai hpu re, dai majaw, ndai hta n mai jat jaw sai, hpang e naw sa mari na, kadai n sa mari sai gaw, dai seng hpe kadai myit n shang sha mat sai gaw, hpakyi sa dut yang, atsawm akawm htap htup manu e myit pyaw hkra dut dat ya jang, dai kaw grau sa dut, sat mung ni gaw, dai ni gaw gat rai grai lu dut ai lu, htingkye jaw jaw ma sai, wa lai jaw jaw ma sai, mahkri sum shapa yawng hkra jaw jaw ma sai, hpa majaw jaw jaw ma a ta nga yang, gat rai manu hte manang wa la lu ai madang atai ta de shi atsawm akawm dut dat ya ai. Manang wa n dep hkra re, manang wa n lu la hkra re manu hte n dut ya, dai majaw jau jau dut shama kau ai. Myitkyina ga na ni rai gaw, dai ni wan hpun grai dut gyawm ai lu, ma sai, nga i, sat mung ni gaw gyawm ai nga nlang, lu dut dik ai nga nang. Myitkyina ga hkan na rai gaw, grai gyawm ai, dai ni wan hpun n nga sai, hkaw soi mung n nga sai, namsi mung n nga sai, nga i, namsi mung n nga sai, yawng gyawm mat sai, ma mat sai nga ga rai nga, grai lu dut ai. Myitkyina gat hkan e, u san shat dut ai gumgai ni, dai ni atsawm akawm dut sha majaw, shanhte tai nta pyi lu shachyaw la mat wa ni nga, wa sat dut ai, wa sat atsawm kahtam dut ya, man ai joi jang kaw, man ai joi jang kaw kahtam bang ya, masha ni kaw na sa kam la wa, u, dai ni gaw tsawra myit grai kaja ai, sa la sai nga jang gaw, n ra sha ni san jing wa atsawm bang ya, u, ngai sa la kai ngu kai di ga, wa n ra du hkra bai kahtam bang dat ya, kadai mung she kam sa la law dan rai yang gaw, re n re, dai majaw dai ni anhte ni hpaga yungga galaw ai lam hta rai timung, manang wa ntsa hta kanawn mazum rai timung, man ai joi jang kaw dai ni shen ya na grai ahkyak ai. Man manang wa lu la na akyu hpe tinang lu la na zawn anhte karum ya ra ai. Hpa bungli galaw timung, manang wa hpe kabu shangun ai tai ra ai. Wa sat dut ai, awu sat dut ai, anga sat dut ai, yawng mayawng gaw manang wa hpe kabu shangun ai sha byin ra ai. Hpa bungli galaw timung, man ai joi jang hta galaw u, man ai joi jang, man ai joi si hte galaw yang, manang wa kabu jang, nang mung kabu lu na re, Karai Kasang grau htum ai chyeju mu jaw na re, shaman chyeju ngu ai gaw, hkam kaja mu Karai Kasang a shaman chyeju, tsawm htap lu ai mu Karai Kasang a shaman chyeju, myit pyaw lu ai mu Karai Kasang a shaman chyeju, mawdaw kaja jawn lu ai mu Karai Kasang a chyeju, ja gumhpraw n htaw n hta jai lu ai mu Karai Kasang a chyeju, kashu kasha myit su sumnung sumdi laika hpaji chye nna, masha ni yawng kamhpa mai ai kanu kawa ga madat ai kashu kasha lu ai mu Karai Kasang chyeju re. Ndai chyeju ni hpe nang hkam la mayu yang, tinang nan masha wa ntsa hta man ai joi si hte nang shen ya u, man ai joi jang hta nang jaw u, Karai Kasang grau htum ai chyeju nang hpe bai jaw ya na re ai. Tinang shut ai shaloi, hpyi nem tawngban ga, Dawi zawn e tawngban ai shaloi Karai Kasang gaw Dawi a amyu hpe matut na shaman ai chyeju jaw ya nga zawn, Karai Kasang mung anhte hpyi nem ai shaloi, Karai Kasang mung anhte hpe Dawi hpe jaw ai chyeju zawn, anhte hpe bai jaw na rai nga ai law. Tinang a ntsa hta, kanawn ai manaw manang ni a ntsa hta, tsawra myit hpring hpring hte kanawn nga ga, shagrit shanem nga ga, tsawra myit madun nga ga, dai lam gaw Karai Kasang hpe tsawra ai lam rai nga ai. Karai Kasang mung nang hpe grau htum ai chyeju, grau kaba ai chyeju gaw nang hpe jaw ya na rai nga ai, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re ai. Ndai mungga gaw nang hpe Karai Kasang ga shaga dan, nang hpe shaman chyeju shabyin ya u ga, grai chyeju kaba sai, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Sara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna at wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.